Ada yang berantem. Silat kau. Yo, PRT PRT lu. Ada main golok. Omelin. Eh, emang gue topeng monyet? Lah kan diiringin, diiringin. Ntar kalau gua nggak main gua nggak dibayar. Emang gitu. Cukup. Ya. Bayar dikit, bayaran sama. Banyak. Ya. Eh, di sini gonggo, di sono gonggo. Ya. Gonggo hitam jangan dimatiin. Di sini jago ketemu jago, ayo berantem kita buktiin. Itu, pegang mame, belakang pakai buku. Maksudnya? Tepuk tangan, rame. Itu mau jadi. Wow. Oh, yang dibayar nggak ada orang yang dibayar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lampang selimping. Habis kutang atas sampai. Eh, siapa itu di samping? Rombongan orang ganteng pada sampai. Rombongan orang ganteng udah pada sampai. Yang lagi merindah merindiko. Mana tuan rajanya? Nih, Oh, kerennya sebelah. Oh, bapaknya. Eh, rumah gedong rumah Belanda. Ya. Pagarnya kawat yang besi. Artinya? Ini rombongan semua dari mana mau ke mana masuk kampung sini kudu permisi. Jadi mau kampung sini kudu permisi. Kampung sini kudu permisi. Emang. Abang, umpama ibu sebuah keramat. Abang kalau ngomong jajakin hati. Maksudnya? Ayo datang selalu hormat. Mau diterima dengan senang hati. Eh, ke kampung keramat beli kurme. Ya. Sampai mateng bobo lari. Artinya? Hormat abang semuanya ayo terima. Tapi lantaran apa nih rombongan udah pada datang sampai kemari. Abang, ada siang, ada malam, ada bulan, dan tentunya ada matahari. Maksudnya? Kalau bukan perempuan yang di dalam, gak mungkin es rombongan datang sampai kemari. Wow. Jadi lantaran perempuan. Iya bang, Perempuan siapa namanya coba tanya. Nama perempuannya. Tanya, tanya. Ngobrol, tanya juragan siapa? Nama perempuannya siapa? Sanda Oktia. Nah itu. Sebutin. Siapa yang benar? Namanya siapa? Coba yang benar siapa bang namanya? Sama bapaknya. Iya, sebutnya. Perempuannya siapa? Bapaknya. Nama bapaknya M Susanto. Nama perempuannya? Sanda Oktia. Susah banget lagi. Datang, bibir gue lagi sariaman. Banget kakinya. Duit. Siapa namanya? Siapa? Sanda Ok. Siapa bang? Sanda Oktia binti Bapak. Bapak M Susanto. Boleh masuk pak? Hei, udah masuk dah. Ini buat ngalahin. Gimana ceritanya main masuk aja? Oh jadi kemarin kepengen masuk. Ya, Karena gue mau tanya emang lu siapa? emang jalan-jalan bawah ini Ah, beli cabai dapat keriting. maksudnya? Memang semua yang kenalin pacarnya Ayu Ting Ting. Bener kan? Pacarnya Ayu Ting Ting gercep banget. Tangan gue diinjak. Oh jadi pacarnya Ayu Ting Ting pengen nganterin Tuan Raja masuk ke bangku Apal ya? Nah, Ya bang, iya. Kayak lu bilang sama Tuan Raja. panda. Apa anda? Beli buah jangan yang busuk. Buah kue nih buat menantu. Kalau emang kepengen masuk, nih lu rubahin gua punya jago palang pintu. Ya bang, anak kunyit nyari kutu di atas batu dan Kesetrum. Foto di atas batu. Ada rubahin palang pintu. Bang, gue injek jadi tahu. Tahu. Mana jagoannya? Kok saya? Mau jagoannya bang? Nih gue jagoan nih. Emang kelapa puan ditusuk belati. Lihat perahu lurus jalannya. Iya. Banyak jagoan gue kejam mati. Ini dia jurus pukulannya. Pegangan. Pegangin. Panjang pendek bayarannya sama aja. Tahu jalan jurusnya. Kasih tahu jalan jurusnya. Oh, begitu. Ya, bukan jalan jurus, set, begitu. Kenapa jalan kau? Nah, omelin. Kalau abang pengen tahu yang namanya rawa, abang kudu tahu kalau semanan. Kalau abang pengen tahu yang namanya jawara, nih gue kasih sedikit permainan. Omelin. Emang gue topeng monyet? Diringin. Nah, kalau gue nggak main gue nggak dibayar. Emang begitu gua. Jatuh tuh. Tuh, jatuh cinta aku padamu. Gombal. Gue bilangin bini lu ya. Iya. Ayo. Gua buruan mau disawer katanya. Terus lanjutin. Apaan nih golok? Tadi kan disuruh pegangin. Cukup. Bayar dikit, bayaran sama. Banyak. Ya. Di sini gonggo, di sono gonggo. Ya. Gonggo hitam jangan dimatiin. Di sini jago ketemu jago, ayo berantem kita buktiin. Abang, pegang mame, belakang pegang kuku. Maksudnya? Tepuk tangan darahnya, belum pintu mau jadi. Kalau yang dibayar kenapa orang suruh doang? Apa lagi? Lu jangan. Gaplok-gaplok aja. Alhamdulillah, biji selasi biji pala nih. Semoga yang ngasih dapat pahala. Amin. Kenceng banget lu ada pengajian lu. Bibir keluar ketimpa lu. Iya. Gedenya satu tata. Cakep. Temen-temen jam malu-malu. Pakai kondangan juga nggak apa-apa. Kondangan. Ayo buru. Anip. Berantem. Anip. Cepet aja tangan gua diinjak. Salah orang. Hampir aja. Keroyok. Ada yang main golok, ada yang buah. Ada yang berantem. Silat kamu. Kalau PRT PRT lu. Sampai kaget beneran. Awas kaki lu buntung. Duit mainan, coba lihat. Tuh, duit mainan, coba lihat aja. Mainan, lu pegang, Oh, pegang, mainan tuh, nggak boleh. Enggak. Ambil lagi lah. Udah ambil lagi lah. Buat apaan tuh? Bapak-bapak? Takut disamber. Ayo buru langsung. Anip. Potong deh. Udah. Jangan dimatiin. Udah. Jangan dimatiin. Potong berapa? Bapak lo banyak, gua utangin di warung. Gimana bang? Hah? Abang udah rubuh. Hah? Nih gue penentuannya. Oh penentuannya abang jadinya. Yang mana jagoannya? Nah ini ayo lawan. Oh udah. Kenapa? Takut. Yang mana jagoannya? Eh bang, gue jagoan nih, gue lawan lo bang. Peniti kebaya. Gue mintanya jagoan. Kenapa polisi India harus lawan gue? Satu kaitan. Sate taichan. Boleh nggak jualan? Oh jadi abang lawan saya? Abang kurang hajar nih ya, kayak begini ya. Hajar jangan nih. Hajar. Ajar aja. Bang, buah kedondong biji berakar pohon padi berkulit emas. Cakep. Dia gondrong bukannya pendekar tapi mani gak pernah keramas. Iya. Hanya berontak. Tiket, gue kaget. Gue pengen bandel. Bantu bantu lagi. Iya, kaget. Lagi di luar tuh. Abang makan bakwan anget-anget. Hah? Rokoknya Sampoerna kretek yang paling gue suka. Iya. Nih jagoan mukanya serem banget. Iya. Bulu ketek bisa ada di muka. Ya. Bapak yang bekumis. Eh bang, emang bener paling enak rokok kretek. Cakep. Tapi gue sukanya rokok di Samsu. Biar kata ini kumis kayak bulu ketek. Ibu-ibu sini pada nafsu. Mana yang belakang bu? Buang ludah nggak lo? Apa-apa bu, jangan bu, buang duit aja bu. Jadi lu kesini mau ngapain? Nah, jadi abang belum tahu. Belum. Gue mau nganterin juragan saya. Akal. Kawin-kawin aja. Kayak anak juragan gue kucing main kawin-kawin aja. Ya nikah maksud saya. Lo sampai nama juragan muda lo. Yap. Ke pasar Mampang beli ikan cuek. Mampir warung Pak Umar beli kolak. Yap. Kagak gampang dapetin anak juragan gue. Ye. Nih, Once dulu ngelamar tapi ditolak. Apalagi juragan. Yang kayak begini bu. Apa ya? Oncom pakai lencah. Eh lu ditolak sama siapa? Sama babenya. Emang kenapa lu ditolak? Orang emaknya yang gue lamar. Salah, jangan begitu. Emaknya cakep kayak Iis Dahlia. Iya. Emang bini lo kayak BCL? Gua nggak apa-apa. Gua nggak cerita story. Ya apa lo? Apaan? Belum cebok lari. Lepetan dong belakangnya. Tadi lo berkeras pengen masuk Kalau juga. gua berkeras bang nggak ada cair-cairnya. Jadi abang siapa yang ngalang-ngalangin saya? Nih lo kenalin jagoan kampung Bandan yang namanya Tohir. Iya. Tolol sejak lahir. Ya. Pantes. Anak setan ngeliat gue pada ngacir. Jande pirang ngeliat gue pada naksir. Sini ada janda gak? Gak ada. Jangan kata janda bang. Ini orang banyak jalan-jalan. Waduh, hebat, banyak peletnya lo. Pakai pelet lo. Ngojek gue bego. Eh bang, pasar baru banyak Cinanya, rada sedikit orang Betawinya. Cakep. Nih baju biru gua gak mau tahu siapa namanya. Bergerak sedikit, rodok igonya. Wah, jadi tetap berkeras juga loh. Gua berkeras nggak ada cair-cairnya bang. Eh bang, beruang salju ikan betok. Yeah. Undur-undur anak kodok. Ah. Berani maju lo gue getok. Yeah. Lo mundur gue sodok. Eh bang, ubur-ubur ikan lele, gue kagak mundur le. Mis lo kayak lele. Eh bang, situ kentang satu pikul, Jago. sini kentang dipecah tiga, si unatang sambil mukul, begitu sampai gue jaga. Tes, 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 ais, ais, ais. Ini berapa ini? Cepet. Mau kenapa? Ini warnanya apa? Merah. Masuk angin kali. Apa? Gimana juragan? Lanjutin kagak? Tambahin transferan. Ya. 2.000 buat beli ale-ale. Saweran mah gua ambil. Gue sumbangin. Kemana? Anak bini gue lah. Agak kumis aku buat 2.000 ambil. Ya, gua kata nyawer. Katanya seleb dilempar. Hanif, Hanif. Ambil. Hanif. Ambil, ambil. Bohong, ambil, ambil. Eh kumis lo juga bohongan. Pedes bu, ditarik bu. Habisin bang. Gue matiin ya. Begini amat nyari duit bu. Sampai dibetot-betot, emang layangan kumis gue. Nah, roboh, roboh. Udah selesai udah. Kepala gue kebatok. Udah. Ada pesan kagak lu? Ada bang. Apaan gua mau denger? Dengerin ya. Dengerin. Mik. Masak nasi ulam kudu dicampur. Masak nasi ulam kudu dicampur. Tapi jangan pakai wortel. Yeah. Tolong salam sama orang dapur. Yeah. Bikin kopi yang rendah kental. Ikos lagi lu. Kalau nggak ada kopi, teh Solo juga nggak apa-apa. Mana lagi jagoannya? Lo di sono, lu udah kalah. Batu saya loncat jangan diambil ya, Pak. Waktu di sana nanti. Jadi bagaimana, Bang? Abang setelah Sohib abang udah jatuh. Apa sekiranya saya boleh langsung masuk ke dalam? Nanti dulu bang. Berhubung persyaratan yang pertama udah abang kelarin. Iya. Kita minta persyaratan yang kedua bang. Minta baca sikenya bang. Oh jadi abang pengen denger nih dari murid abang saya nih. Ah. Masih paham bang? Allahumma salli wa sallim.